Maleifua maia Samoa i lenei taeao fou. Alafai maia i fanuga lelei, o maia tatou tapuai i le Atua. Ona apa atu loa lea o Iesu o lona aao, ua tago atu ia te ia, ua faapea atu ia te ia, O oe nā le faatuatua itiiti, se a le mea ua e masalosalo vale ai. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Ua sauni lau fanau ma lou atunuu i lenei taeao fou. Matou te faafoi le viiga o le faamanu ma le faaneetaga i lau afio. Se i sulaina le alofa ma le agalelei o lau afio i o matou tagata. E lagona lo matou faatauvaa ma lo matou gaogaoii faaleagaga e faatinoina lenei tapuaiga. Le ala lea ua matou muai valaau i le Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili. Afio maia e taitoaluaina Samoa i lenei taeao. Ia agatonuina le tapuaiga a matou faia nei. A ia iu mea uma i le faasilisiliina o lou viiga e faavavau. Suafa Iesu o matou tatalo atu ai. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Tusi filifilia mo i tatou i lenei taeao, maua mai lea i le Feagaiga Fou. Evagelia na faamauina e Mataio, o lona mataupu e 14. Amata ona faitauina mai le fuaiupu e 22, faagata le fuaiupu e 33. Mataio lona mataupu e 14. Faafofoga ou te faitauina mai le fuaiupu e 22, faagata le fuaiupu e 33. Faafofoga maia o Afioga Paia a le Atua. Ona uunai loa lea Iesu o ona soo e oai i le vaa, ua muamua atu ia te ia i le tasi itu, seia tuuina atu e ia le motu o tagata ia o. Ua tuuina atu e ia le motu o tagata ia o, ona maliu ae lea ua na o ia i le mauga e tatalo. Ua oo i le afiafi, ua na o ia sa i ai. A o le vaa ua i totonu o le vasa ua felafoaiina i le sou, auā ua agi mai luma le matagi. Ua maliu atu Iesu ia te i latou i le leoleoga e fa o le po. Ua savali i luga o le vai. Ua iloa mai e le ausoo o ia ua savali i luga o le vai. Na latou atuatu vale ai lea, ua faapea ane, o le aitu. Ona latou io ai lea i le matataa. Ona fetalai atu loa lea o Iesu ia te i latou, Ia outou loto tetele, o au lava, aua tou te matataa. Ua tali mai Peteru ia te ia, Le Alii e, afai o oe, ia e fetalai mai ia te au, ou te alu atu ia te oe i luga o le vai. Ona fetalai atu ai lea o ia, inā sau ia. Ona alu ifo ai lea o Peteru nai le vaa, ua savali i luga o le vai e alu iā Iesu. Ua vaai o ia i le matagi ua tetele, ona fefe ai lea, ona afua ai lea ona goto, ua alaga mai, Le Alii e, faaola mai. Ona aapa atu loa lea Iesu o lona aao, ua tago ia te ia, ua faapea atu ia te ia, O oe nā lē faatuatua itiiti, se a le mea ua e masalosalo vale ai? Ona lao ae lea i le vaa, ona malū ai lea o le matagi. Ona o mai ai lea o e na i le vaa, ua ifo mai ia te ia, ua faapea mai, E moni, o oe lava o le Alo o le Atua. Tatalo pea i le Agaga o le Atua e faamanino ma faamalamalama uiga loloto o ana Afioga Paia, tatou faitauina i lenei taeao. E ia te Ia pea Lona lava viiga nei e oo i le faavavau. Se o tatou tatalo. Le Alii e lo matou Atua, lo matou Tama e faavavau, o le Atua oe o le amataga, e oo lava i le gataaga o mea uma. Le Atua na faia le foafoaga i lou lava matai saupoto, na e faia le tagata e fai ma taualuga o lau foafoaga, ina ia avea ma tausimea o le foafoa ola ua uma ona e faia. E ao i mea uma na faia e lau afio, ona ola vivii ma tapuai atu ia te oe, auā o oe lava o le Atua moni e toatasi. Le ala foi lea ua o matou potopoto ai ma lou atunuu i lenei taeao, se i o matou faafoi le viiga o le faamanu ma le faanetaga i lau afio, e sula lou agalelei, ona o le alofa ua tele, ma le alofa ua mutimuti vale lea ia te i matou o lau fanau. Tuanai atu le pogisā ma malologa na feagai ma lou atunuu. Fotu ai mai malama o le taeao fou, o se aso ua faaopoopo i aso o lo matou ola, a le faitauina o aso o le savaliga o lau fanau i lenei tausaga, ma eu le alofa ma le agalelei o lau afio. Auā a manatu i matou i le tofaga ua mou malie atu, sa o matou faagalo lau afio. Peitai ane lenei taeao ua matou molimau i lou faamaoni, o lou alofa tausi mai, ua alafai ai lou atunuu i fanuga lelei o lou alofa, auā ua e le tuuaunoaina i matou. Matou faafetai le Alii e, ona o le ola o le malosi, poto ma le atamai, le gata i lea o le taleni ma agavaa eseese, ua e faatamaoaigaina ai lenei atunuu ma ona tagata. Ua faaaogaina ai so matou faatauvaa mo lau afio ma lou finagalo i so o se valaauina ua e totofi ai i matou. Faafetai tele i lou tamaoaiga faasoa, ua leai se mea e faamativaina ai lo matou ola, auā o lo e agalelei, o lou tamaoaiga faasoa i lenei atunuu. Viia lava oe le Alii e lo matou Atua, auā ua e le tuuaunoaina lenei atunuu, a o lo o i ai pea lou agalelei ma lou alofa tausi mai. Faafetai i le ola ua faaaogaina mo au feau ma au galuega. Faafetai tele lo matou Atua, ona o le Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili lea, auā e i ai taimi e oo mai ai faigata ma puapuaga. E luitauina foi lo matou ola i tuinanau uma o lenei olaga. Ae faafetai tele lo matou Atua, ua matou malolosi ma ua matou loto tetele, ina ua fesoasoani mai le Agaga o lau afio i o matou tagata. Faafetai au Afioga Paia, pei lava ona matou faitau i lenei taeao. Faamanatu i lo matou ola, lou lava finagalo mo matou tagata, ina ia o matou savavali e tusa o lou finagalo, auā o ala ia o manuia ua uma ona e tapenaina mo matou tagata. Manuia lenei atunuu, mai ona taitai, o ona tagatanuu lautele, o au Ekalesia Kerisiano, o au aufaigaluega totofi ua salalau ai mo Samoa, le gata i lea o atunuu e mamao. Viia lava oe le Alii e lo matou Atua, auā ua tau manuia mea uma i lou lava agalelei. Faafetai tele lo matou Atua, auā ua ala eseese lou alofa, o lou tamaoaiga faasoa i lenei atunuu. E ui i faigata o faamai pepesi ma lofia ai lo matou ola, ia ae viia lou agalelei aua e te le o tuuaunoaina i matou. O lo o maualuga pea le alofa tausi mai o lau afio. Matou faafetai le Alii e lo matou Atua, ona o le taulaga ua uma ona tapenaina e ala ia Iesu Keriso. O le na ia ofo mai le soifua mamā mo matou tagata, ma togi olaina lo matou ola eleelea talu le agasala. Tumau ia te oe le viiga ma faamanuiina lou lava suafa mamalu lo matou Atua, ona o mea silisili ua e faia i le soifua ma lo matou ola. E mata o maasiasi le ifoga a lou atunuu i lenei taeao. Auā ua matou ioe o matou lava o tagata agasala, ina ua matou le faamaoni e faatino lou finagalo, e ala i tofi ma tiute aemaise o lo matou valaauina, ua e faaaogaina ai o matou tagata, ae paga lea le Alii e, ua faatumutumulima la matou auauna atu i lau afio. Auā ua faasili so matou iloa o so matou malosi, a ua galo ona o matou fesiligia le alofa o oe lo matou Atua. Ua matou le faamaoni e faasino ma faatonu o matou fanau ma aiga i ala o lau afio, a ua fai lava le loto o le tagata lava ia lo matou Atua. E i ai foi lo matou talitonuga, o le atunuu ina a sese ma agasala lenei atunuu, mai lava i ona taitai, seia oo i le lautele o lou atunuu. Auā ua le tonu le taitaiina le Alii e lo matou Atua, auā e i ai lape o le feau ma le galuega, ua e silafia mea uma. A ua matou tulivae atu i lau afio, alofa maia oe le Alii e lo matou Atua. Faamagalo Samoa lo matou atunuu. Faamagalo i matou uma ma lau fanau uma i le lalolagi. Le toto na maligi i luga o le satauro, lava lea e sausauina ai o matou leaga, ina ia mamā ma magalo o matou tagata faatauvaa. Alofa maia oe le Alii e lo matou Atua. A o feagai ai lenei atunuu ma lenei aso i ona feau ma galuega, o nai o matou fanau i aoaoga, o le tapuaiga a matua i maota ma laoa, le Alii e ua matou valaau i lau afio seia e fesoasoani mai. Auā ua moni a le faisalamo a aunoa i matou ma lau afio, e faia fua mea matou te faia le Alii e lo matou Atua. Agalelei mai le savaliga lou atunuu i lenei aso. O matou feau ma galuega o tiute ma faiva eseese, aumaia au faamanuiaga le Alii e. Leoleoina ma malutia le ola o lou atunuu a o femalagaai ai i lenei aso. Ia sao ma uli mea uma i lou lava agalelei, a ia tumau pea le viiga e fo'i atu i lau afio. Matou tatalo le Alii e, o au Ekalesia Kerisiano, o au aufaigaluega totofi, o lo o tulivae mo se manuia o lenei atunuu, ia i ai au faamanuiaga i lo latou feau ma le galuega, ina ia alu ma le mana le talalelei a lau afio, maua ni agaga se tele auā lou malo e faavavau. Alofagia le atinaeina o lenei atunuu i ona vaega eseese, o Matagaluega a le Malo, pisinisi ma alamanuia, so o se auaunaga ua atinae ai lenei atunuu, ia i ai faatasi ma le filemu o lau afio, ia i ai mau faamanuiaga le Alii e lo matou Atua. Leoleoina i matou mai faigata aemaise o faamai pepesi e lamatia ai le soifua ma lo matou ola, ia aua ne i tuuaunoaina i matou le Alii e i le mana o lau afio. Malutia i matou i so o se mea matou te i ai, ina ia o matou maua lou filemu, auā la matou savaliga o lenei tausaga lo matou Atua. Agalelei o matou taitai, taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, ia taitai ma le tonu mea uma e tusa o lou finagalo. Tele ai pea ni agaga e tautua ma auauna mo oe lo matou Atua, ma faaaogaina pea o lo matou faatauvaa i so o se mea e te finagalo ai. Tatou ma oe lenei aso aemaise o lenei vaiaso, feau ma galuega o faatalitali mai, ia aualiitia mea uma i le mana o lau afio. Matou tatalo lea le Alii e lo matou Atua, faatasi ma tatalo lilo i le loto o le tagata lava ia, e ofoina atu e faia i ai lou finagalo, aua o lo matou faatauanau. Auala Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le lauga i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le Matua e taitaiina i tatou lenei taeao mai le tusi sa faitauina. Mataio lona mataupu e 14. Ua faaaogaina le fuaiupu e 30 e fai ma matua faafofoga ou te toe faitauina. Ua vaai ia i le matagi ua tetele, ona fefe ai lea, ona afua ai lea ona goto, ua alaga, ua faapea mai, le Alii e, ia e faaola mai au. Tasi lea vaaiga uiga ese sa faatinoina e Iesu. O se vavega foi e ofo ai le vaai, auā e oo mai lava i nei ona pō, e lē mafai lava e se tagata ona faia o lenei vavega, seiavagana lava le Atua. O le manatu o le lauga, o faatasi pea ma Iesu i taimi uma. O faatasi pea ma Iesu i taimi uma. E ui lava o se tala ua manino ma ua malamalama, ae peitai o loo afifi mai ai i totonu se feau taua, o se faamanatu sili, a o se toe fafagu foi mo le au kerisiano i le taua o le faamoemoe i le Atua o le ola. A o le fesili tele lava, e faapefea ona tatou o faatasi ma le Atua i taimi uma? E faapefea? E lē o le fuifuilua i taimi uma i la le tino nei. E leai, e le o lea. A o le loto o le tagata ua faatuatua ma tumau i le Alii, na pau lea o le ala e mautinoa ai o loo tatou i ai faatasi pea ma le Alii i taimi uma. O le tala masani lava le tala lenei, pei foi ona faamauina i tusitusiga a le aufai evagelia. A o le vavega e tusa ma le tala a Mataio, na fafaga ai e Iesu le 5,000 o tagata i le matafaga. A o se faamanatu taua foi lea mo ona soo i lo latou ola talitonu ma tutumau ai i le Alii i le faatuatua. Na uma loa ona fai e Iesu o lenei vavega, ona faatonuina lea ia o ona soo e muamua atu i le vaa, a ua nofo Iesu. Ua manatu o se laolao lelei lea mo ia, e muai saili malosi ai lona Tama o i le lagi e ala i le tatalo. O le ala lea na le o faatasi ai Iesu ma ona soo, ae ua nofo lava se i faafetaia le Atua, o le ou le malosi ma le mana, na ia mafai ai mea uma ona fai. E tusa ai la ma le molimau o le tusitala, o le tuleva o le po, na afatia ai le vaa a le ausoo, a o i ai i luga o le sami. Ina ua agi malosi mai le matagi, ma siisii ai peau o le vasa, ma felafoaiina ai lo latou vaa, ma tauau ina gogoto atu ai. Fai mai a o tauivi pea i latou ma nei faigata, ae faateia i latou i le savali mai o Iesu i luga o le sami. Peitai, sa leai se loto talitonu i le ausoo. Na masalo foi o latou lagona, auā o se mea uiga ese lea i le vaai. Lea lava na faapea ane ai, masalo o se aitu. Talofa e, ua oo lava i le faatuatua ua leai. Lea lava na fetalai Iesu, o ia lava lenei. Aua tou te fefefe, aua foi le matata'u outou. Le faatuatua itiiti lava lea, ma le ola masalosalo o Peteru na ia ofo atu ai, e savali i luga o le sami, pe afai o ia lava o Iesu. Lea lava ua faataunuu lona manao. Na mafai ona ia savali i luga o le sami ona o Iesu. Peitai a faitau manino i le tala a Mataio, ua iloa ai, ua ova tele le mautinoa o Peteru i lona loto, e na te mafaia so o se mea ona fai, pe a na o ia lava. Le ala lea na savali ai i luga o le sami, ua le vaai iā Iesu. Ae ua vaai ona mata i le matagi malosi, ona fefe ai lea. O lona fefe lea na mafua ai ona goto, ina ua aveese mai ona mata ma Iesu. Ae ui lava ina goto, ae na toe laveaiina e Iesu le soo, ma ia fetalai atu, o oe na le faatuatua itiiti, se a le mea e masalosalo vale ai? Ioe le au kerisiano, o le taimi lava tatou te o ese mai ai i le Atua, o le taimi foi lenā tatou te gogoto uma atu ai i faigata o lenei ola. Samoa e, a o aga atu ai i feau ma galuega o lenei aso fou, aemaise o fanau i aoaoga, o le mea mautinoa, tatou te gogoto pea i taimi uma. Pe a feagai pea ma faigata ma faafitauli, e luitauina ai lo tatou ola faatuatua ma le talitonuga i le Atua, ona tatou toilalo lea, talu le fefe ma le palaai. Tau ai ina manatua, aua lava ne i galo le atunuu e, o lo o soifua pea le Alii, o lo o i ai faatasi o Ia ma i tatou. O Ia lena e vave pai mai ma laveaiina i tatou, pe afai ua leai se faatuatua ia te Ia. Tiai ia le fefe, soia ia le faavaivai, auā ua silafia e le Atua o tatou mafatiaga. O le tuualalo mai lea o le Talalelei, Samoa e, tautuanā lou faatuatua. Tatou te savavali faatasi ai ma le Alii i taimi uma. Na te aumaia foi le mautinoa i o tatou loto, pe a tatou pauu ma gogoto atu i faigata o lenei ola. O le ala foi lea na afio mai ai Iesu i le lalolagi, se i faaolaina le lalolagi ua gogoto talu le agasala, e ala i le taulaga ua uma ona ia tapenaina, e ala i le faatuatua, ina ia o tatou o faatasi pea ma Ia i aso uma o lenei ola. Amene. A tatou pese i le pese ua saunia e le aufaipese. What are we? Tatou faaiu i le tatalo. Tumau maia i o matou luga uma nei, o luga o lou atunuu ma lau fanau uma i le lalolagi. Le manuia ma le filemu o oe le Atua le Tama, le alofa mutimutivale o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, i le ma le mafutaga ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma e oo i le faavavau faavavau lava. Amene.